Merah semua merah. Tertawa pula tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikel berhias bunga. Iya. Itu orang namanya mesti dikasih apa namanya ya tanda jadilah gitu. Nih 200.000. Ini duit buat saya. Pakai tanya ini duit buat saya. Bukan. Kok abang laganya kayak orang perempuan luar aja pakai duit ngomong terus dikasih duit begini. Nggak pantes dong, Bang. Setiap laki-laki mau menyatakan cintanya pasti dengan uang zaman sekarang, tidak pakai bunga lagi. Iya tahu, tapi yang pantasnya nih duit nih abang bawa, abang serahin mama aja begitu, Bang. Masa ayang bawa begini cuma kayak abis ngobrol terus dibayar aja kayak perempuan apaan dong kalau begitu. Kok gua bawanya ke mana? Ke emak. Urusan apa sama emak lo gue nih kayak? Iya, kok urusan apa? Nah kan ayah abang kan kok sama ayah mau nikah. Nah abang dong yang bawa ke sono nikah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, siapa mau nikah sama lo? Jadi kan ngomong apa tuh? Kapan gue bilang gue sama lo? Kapan gue nikah sama lo? Kawin di gedang segala macam. Ya mau bini gue, calon bini gue yang gue kepengen, dia bakal bini gue nih, calon mertua gue, tau nggak? Ini bukan gue. Bukan deh, ngomong aja. Mati kan mau mati gue siang-siang. Ya amat gue jadi perempuan ya. Nah ngapa bolehnya lo? Papa kira udah mau sama gue. Kapan gue ngomong sama lo? Kirin. Kirin yang mana? Iya. Kirin. Serius? Apa kan? Kenapa? Lu jangan main-main sama gue lu ya. Apa kita bikin panggung aja? Gimana kan? Bener. Ngomong yang bener lo. Mendingan jaipongan kan tangga. Jepot, lu gue mau tabok lo. Emang kenapa? Gimana? Lu panggil gue itu gimana? Lah, panggil bagaimana? Ibu gimana manggilnya? Lah, apa juragan yang nyuruh? Tuh kan bener. Ibu yang nyuruh. Bohong. Juragan yang nyuruh. Lu bilang? Iya. Itu. Maksudnya juragan Amir udah kebangetan lama, tuh. Jadi bujangan. Nyuruh nyariin perempuan. Lu jangan putar balik omongan lu ya. Lu bilang gak nyari perempuan. Gue disuruh datang sini, Bu. Juragan Amir kita cari bini. Wah. Ibu Eti salah dengar. Ini Bapak Amir mau pengen kawin, tolong dicariin perempuan. Ibu Eti makan soalnya, pokoknya Bapak Maris itu kan orang tua, pantes ngomong yang takdir bakalan pantas bukan begitu yang baju kan nyuruh kan? Iya. Enak aja dia ngomongnya nggak begitu. Gue emang ini sini katanya Bapak Juragan Amir jadi mau nyari perempuan. Siapa yang demen sama lo? Emang gue demen sama lo? Gue nggak demen sama lo. Emang dari bilang gue demen sama lo? Siapa yang gue juga nggak demen sama lo? Kenapa lo kemarin? Wah. Ini kalau gitu Ibu Eti salah tambah bahwa pasangan Ibu Eti sih mau yakin kawin ya? Ya. Oh, tak usah ya, tak usah ya. Nih kalau begitu nih, enak aja urusannya udah bagaimana nih kalau begini? Batal kalau begitu. Tunggu dulu. Lu kenceng amat lu kalau megang duit. Kalau soal duit kagak batal. Sekarang mau tanya, minta dicari perempuan. Perempuan yang bagaimana? Coba bilang. Yang pertama muda. Sehat, yang ketiga agamanya kuat, terus subur. Ya ampun, kalau soal cari subur nggak usah jauh-jauh, saya kan subur. Tuh lihat tuh subur tuh. Anak berapa banyak anak saya, cuman yang dipiara si Mamat satu semua saya kasih orang. Subur, mancan kalau anak gue kayak si Mamat gue urusannya. Ya ampun itu kan lain bapak. Gue kagak mau sama lo udah. Ah, gue mau sama orang lain aja. Nggak mau nih bener. Deh, kalau nggak mau nggak apa-apa. Jadi cari perempuan yang subur, yang cakep, yang muda. Dan yang paling penting salah satu, paling pokok. Apa tuh? Kagak doyan duit. Wah, zaman sekarang masih kalau perempuan gak doyan duit. Perempuan sekarang doyan duit semua. Apalagi muda, dia perlu beli apa-apa. Wah, alat kecantikan sekarang udah mahal-mahal. Pokoknya begini, pokoknya dia harus toker. Begitu dia coker, jangan kata duit 10-20 juta duit. 7 rumah gue jual, tau gak? Ntar saya pikir sebentar ya. Yang subur kan? Iya. Ada. Ada. Mau? Ada. Mau. Yes! 1, 2, 3. Bibir merah, bajunya merah, pipi merah, sepatu merah, semua merah. Tertawa pula, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikel berhias bunga berseri-seri. Tek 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 tek. Lu bisa goyang, Tong? Orang ini. Orang neneknya ngelatihnya bisa ya. Nenek juga goyang, emang udah belajar sama Molen. Molen yang kata pisang goreng. Lah itu nyuruh ngelinding aja di mobil juga dia mah nggak berhenti-berhenti ngeliut aja. Keren Molen yang pisang goreng itu. Mak, pergi dulu, Mak. Mau kemana lu, Ti? Ada urusan. Setiap hari urusan. Urusan jalan. Kagak ada berhenti-berhentinya, kagak betah di rumah. Tua-tua ngomel aja. Boleh jadi gua ngomel, pantas gua ngomel. Orang ada urusan. Urusan apa? Gua kepengen tahu. Pak Amir suruh nyari janda. Nyari janda? Iya. Oh, lu pergi melulu nyari janda? Iya. Lu kenapa tolol pakai pergi? Kenapa? Dari sini aja janda banyak. Yang mana? Saya. Nah ini gua. Janda. Emak lagi yang tua. Saya aja nggak memenuhi syarat-syaratnya. Pakai syarat? Iya. Syaratnya apa sajen? Kopi manis, kopi pahit, telur ayam, lisong, gitu. Kan. Banyak deh syaratnya. Yang ini, yang itu, yang ini, yang itu. Yang penting yang manis. Oh, yang ini, yang itu, yang ini, yang itu. Pakaian bini nggak ada yang utuh gitu. Emak yang manis. Yang manis? Iya. Emang gue ini sih kurang manis segini sih. Perasaan gue, kemarin gue gulain 4 kilo gue. Nah, gulain segala macam. Lah, lo agak percaya. Gue jalan kemana aja gue dikerubutin. Kerubutin orang, Mak? Semut. Semut. Orang digulain masa kagak manis. Iya, tapi Mak biar gitu pun dia mau yang muda. Yang muda? Iya. Kalau yang muda dia nggak tahu berarti. Kenapa? Padahal kalau yang muda ti masih berabe. Kenapa? Mesti diajarin. Begini, begitu. Kalau yang gua nih biar kayak gini. Kenapa, Mak? Masih kuat tahan banting. Tahan banting? Berapa kali dibanting gua masih mau. Mak. Biar diterjunin, gua masih kuat. Gua ngelilingin Monas 10 kali gua masih mampu. Lu bilangin dong. Iya, tapi mesti yang sehat. Gua kurang sehat emang ini. Lu lihat badan gua. Periksa dokter kalau nggak percaya. Ngotot amat sih, Emak. Nah, kalau gua kata kurang sehat, kalau gua bengek tuh. Lu kagak bisa ngomong sih lu. Aja ngak-ngik apaan kalau tiap malam. Cuma rebab. Mak, syarat yang terakhir ini yang berat. Berat jangan dipikul, kalau berat junjung. Mak bener-bener deh. Syarat ini berat bener deh, Mak. Apaan? Perempuan yang doyan duit tuh. Mau? Perempuan mati di mana adanya kagak doyan duit. Semua doyan sama duit. Perempuan itu sama duit udah sedaranya sama-sama. Lelaki biar tua banget kalau duitnya banyak, perempuan ngentel aja, Ti. Emak, kalau begitu yang lain kan enggak, perlunya cinta. Ya lu udah tahu lu cewek napasnya juga. Apa? Lu denger ini. Gimana? Ceban. Ceban. Kalau ceban, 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 ceban. Lu banyak doku lu. Ceban, ceban, ceban. Lu banyak deh lu dari mana, Ti? Dari si doi. Si doi? Iya. Gua nggak sangka lu nyabak doku lu. Soalnya kan mak pakaian preman dulu kalau ngomong. Ya bukan, kalau gua nggak tahu. Ini kasih suruh cari janda, Mak. Ya, dia diupain buat ongkos, Mak. 800 lagi nanti dia kasih kalau dapet toh. Ya makanya gua bilangin ini duit udah sama lu. Ini duit jangan sampai kemana-mana. Lu sponsorin gua. Deh. Gua pergi dulu ah. Muka gua sudah jadi ember. Ya kan operasi plastik diganti ember. Pergi dulu ah. Bagi gua, Gua bakal jajan mamat minta jajan mulu. Mak banyak duitnya. Duit dari mana gua? Jual kalung. Tuh, jual gelang. Banyak duit. Belaga ini tuh gue sepuh. Dah pergi ah. Mau. Gua mau gua. Mau. Gua mah jangan banyak-banyak gua. Kira-kira gocap dah gocap. 50. Banyak-banyak amat mah udah nenek-nenek lah udah tuh. Gitu dulu ya. Itu tuh yang merah. Yang merah nanti dulu. Ya, pergi dulu ya. Ya, sama orang tua segitu koretnya lu, Ti. Alah, mak juga begitu sih maunya sama anak. Pergi dulu, mah. Yuk. Dasar lu kagak mau. Orang-orang mah orang tua disponsorin duit banyak kayak gitu.